Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Zakat. Rukun Islam yang ketiga, mengeluarkan zakat. Zakat, mengeluarkan zakat ialah menyedekahkan harta menurut peraturan yang telah ditetapkan oleh agama Islam. Ka. Jadi bak selanjutnya adalah masalah zakeuet. Ka, masalah tapeuteubiet zakeuet. Zakeuet nyoe adalah rukun Islam nyang keulhèe, tapeuteubiet zakeuet. Ya, jadi dalam tapeuteubiet zakeuet, peue makna zakeuet? Zakeuet nyoe adalah tapeuteubiet harta geutanyoe atau tasedekahkan harta geutanyoe kepada ureueng laén, kepada fakir miskin, sesuai dengan ketentuan syariat, ketentuan hukum. Ya, jadi meunyoe ka geuteuntukan di hukum ka paih lagèe syarat geupaih lé hukum, nyoe ka wajéb tapeuteubiet harta geutanyoe atau tasedekahkan harta geutanyoe kepada fakir miskin. Inilah yang dikatakan dengan zakat. Ya, hukum zakat. Tiap-tiap orang Islam yang mempunyai harta menurut ketentuan yang telah ditetapkan oleh agama Islam wajib berzakat. Ureueng nyang ka na harta nyang ka sesuai lagèe ditentukan lé dalam agama Islam, nyoe ka wajéb peuteubiet zakeuet. Jika hana geupeuteubiet, maka ureueng nyan berdosa. Dosa besar, nyan sama-sama dosa besar jih. Ya, karena hana tem peuteubiet zakeuet. Dah. Harta nyang dizakat, man tah-tah teuma harta nyang wajéb tapeuteubiet zakeuet. Harta nyang wajéb tapeuteubiet zakeuet antara laén, nyang peurtama méuh ngon perak. Emas dan perak nyan nyang phon. Jadi wajéb tapeuteubiet zakeuet adalah sesuai dengan geuteuntukan lé syariat. Di na kadar jih eunteuk tauyue. Ya, nyoe peugah adalah barang-barang nyang wajéb tabri zakeuet sagai lé. Ka, nyang keudua peugah lom binatang ternak. Kiban nyang kheun deungon binatang ternak? Binatang ternak adalah binatang nyang tapeulara. Ha, binatang nyang jinak nyang tapeulara. Contoh ka, kaméng, leumo, peue lom, unta, keubiri, iték. Na roh iték? Pakon hana roh iték? Ha, binatang nyang wajéb tapeuteubiet zakeuet adalah binatang-binatang nyang jeuet takureubeuen. Tapi meunyoe iték, manok, hana wajéb, han jeuet keureubeuen. Ya, maka jih hana payah boh zakeuet. Kecuali iték dan manok nyan merupakan perniagaan, maka hitung harta perniagaan, kon hitung binatang. Na muphom? Meuseu meunoe hai. Jual beli. Meuseu meunoe hai. Itanyoe na iték teuh, na tapeulara iték 2000 boh. Ha? Jadi saboh gampông Belawi nyoe mandum geureupôh iték geutanyoe. Ha? Meunyoe ta-eu rot, peue roh nan tapeugah rot hukum binatang ternak, maka nyan hana wajéb zakeuet, karena nyan adalah binatang nyang kon untuk takureubeuen. Tapi tanyoe tatujuan tapeulara iték nyan untuk tapeubloe, untuk perdagangan. Tapeubloe lé, tabloe lé laén, tapeubloe lé, tacok keuntungan. Muphom? Iték nyang tapeulara nyan untuk tapeubloe-peubloe. Tabloe lé, tapeubloe lé. Nyan adalah hana geuhitong rot binatang ternak zakeuet jih, tapi geuhitong rot perniagaan. Jadi kiban nisab jih, nisab jih lagèe perniagaan. Jimna 80 gram méuh. Apabila iték nyan tapeubloe watèe troh thon, apabila iték nyan tapeubloe deungon harga jual, maka padub meurumpok péng? Na meurumpok méuh 80 gram, oh meurumpok, berarti ka wajéb zakeuet. Nyan kheun meuhitong deungon harta perniagaan. Nya, meunan na muphom. Tapi meunyoe kaméng, leumo, nyan hana payah. Hana payah harta perniagaan, nyang kana zakeuet droe, yaitu zakeuet binatang. Ya, di laén keuteuntuan droe. Ka. Alian peue lom nyang wajéb tabri zakeuet, buah-buahan dan biji-bijian. Termasuk padé nyan biji-bijian, yaitu makanan-makanan pokok. Ya, meunan nyan keuh nyan nyang wajéb tapeuteubiet zakeuet. Alian lom peue teuma lom nyang wajéb tapeuteubiet zakeuet, yaitu harta perniagaan. Barang-barang nyang tameukat. Peue nyang tameukat, meukat. Ateueh nama nyan tapeubloe-peubloe, maka nyan ka wajéb zakeuet. Nyang hanjeuet adalah harta hareuem. Tapeubloe sabe taboh zakeuet nyan, hana keumah nyan. Kaya nyang karena harta hareuem. Nyoe nyang harta-harta nyang mubah. Contoh, ureueng meukat jilbab, ureueng meukat token, ureueng meukat batu, ureueng meukat bajèe, ureueng meukat silop, ureueng meukat gulèe, ureueng meukat macam-macam. Selain daripada breuh, meunyoe breuh ka laén keuteuntuan jih. Ya, kaya. Ya, meunyoe breuh ka laén, ka laén keuteuntuan. Nyoe adalah mata-mata barang selain daripada makanan pokok, maka nyoe geukira keupada perniagaan. Contoh dia tabuka kelontong. Tabuka kelontong, pun kelontong grosir gitu. Saka, minyeuk, kueh hinan kaya, teupông hinan ka meujampu-jampu. Nyan kiban tahitong harta, nyan tahitong harta perniagaan. Nyan. Kon tahitong makanan pokok. Oh, meuseutah tameukat breuh. Breuh nyan teutap hitong harta perniagaan karena barang nyan barang tapeubloe. Ha, kecuali tajak gula. Ka biji-bijian keudeh. Makanan pokok keudeh. Nyoe harta lam keudè deh, breuh na tameukat keudeh. Breuh na tameukat keudeh bosa hinan ka tasuson kan. Nyan hitong mandum nyan. Nyan kira harta perniagaan. Nyan na muphom. Enha nilai na muphom. Dah. Jinoe keuneuk peugah kadar zakeuet meuh. Ha, kadar zakeuet meuh. Dimna meuh geutanyoe barô wajéb tapeuteubiet zakeuet. Barô wajéb tapeuteubiet zakeuet apabila meuh geutanyoe troh nisab dan troh haul. Ya, ta teuma nisab zakeuet meuh, zakeuet emas dan perak. Yang pertama emas yang disimpan beratnya 20 miskal, ya, miskal, atau meunyoe ngon gram, 89 gram lam kitab nyoe geupeugah dah. Ha, bak teumpat laén na nyang geupeugah 85 gram. 89 gram 6 per 7, nampak ah? Ya, meunan. Jadi, di nan kadar meuh geutanyoe, meunyoe 89 gram padum manyam? Padum manyam? 33 manyam. Ha? 33 manyam ka wajéb tapeuteubiet zakeuet. Na péng, na peuranan meuh 33 manyam, nyoe ka wajéb tapeuteubiet, tapi meuh peue teuma nyoe? Meuh tasimpan. Adakala meuh-meuh nyang tapakai sebagai perhiasan perempuan, maka nyan hana wajéb zakeuet. Walaupun keudeh leubeh daripada 33 manyam. Maksud na geupakai meuh di gobnyan, troh 200 manyam. Ureueng inong nyan. Bak takue keunan 50 manyam. Boneka na 5 manyam, boneka bak takue nyan. Óh lheueh nyan lom geuleung jaroe gobnyan 5 krek 10-10 manyam, ka 50 manyam. Ka nyoe, watèe tajumlah bandum-bandum, bak tuboh keunan geupakai meuh 200 manyam. Nyan na zakeuet cit, karena barang geupakai, pakaian geuanggap. Karena ureueng inong lazim dengan perhiasan. Jadi hana geuboh zakeuet, hana wajéb boh zakeuet nyan. Man harta tas nyang wajéb taboh zakeuet, yaitu harta nyang takubah. Walaupun dalam bentuk gleung, dalam bentuk kalau takubah barang nyan. Dina takubah, takubah adalah troh sithon. Troh sithon takubah, maka ka wajéb tapeuteubiet zakeuet apabila troh nisab, yaitu 33 manyam. Ka, kiban teuma, meunyoe seandai jih tanyoe takubah meuh 11 buleuen 29 uroe. Na muphom? 11 buleuen, meunyoe 12 buleuen ka jeuet sithon. 11 buleuen 29 uroe, takubah phon, takubah meuh, tanyoe na takubah meuh 50 manyam. Gleung jaroe 50 manyam takubah na. Ka takubah seulama 11 buleuen 29 uroe teuk gohlom troh sithon, ka. Tham tacok tanyoe, singoh troh sithon, uroe nyoe ka tacok meuseu. Keubeutulan dan jak bak khauri ka tapakai. Ya, cerita jih. Gohlom troh sithon, ka tapakai meuh nyan untuk dan jak bak khanduri. Nyan hana lé geukira meuh nyan meuh simpanan. Bermakna hana wajéb lé tapeuteubiet zakeuet. Ma meuseu ka takubah untuk troh sithon siuroe barô tacok. Nyan ka wajéb tapeuteubiet zakeuet. Ya, meunan na muphom. Ya, pokok jih. Hai. Pokok jih, meunyoe ka lewat daripada sithon atau ka troh sithon, meunyoe meuh nyan takubah, ka wajéb tapeuteubiet zakeuet. Tapi apabila gohlom troh bacut, mantong gohlom troh ka tacok tanyoe bagaih tapakai tajak u keudè, nyan hana lé troh, hana lé wajéb zakeuet nibak thon nyan. Oh, tawoe hinan takubah lom, meuseu tapakai 5 minèt siat. Siat sagai 5 minèt tapakai. Hai tawoe keudè. Óh lheueh nyan tawoe hinan takubah lom. Nyan ka hitong dari phon teuma. Dari phon takubah. Jangan dulu. Nyan dari phon takubah ka geuhitong teuma. Oh, meuseu ka takubah lom, ka geuhitong dari uroe nyan phon takubah. Sampai thon ukeue keudeh. Oh, lagèe nyan tacok lom. Ka geuhitong lom sampai thon ukeue. Pokok jih, seulama nyan barang tacok, barang tapakai, nyan hana keunong zakeuet. Na muphom? Ya, meunan zakeuet méuh, yaitu 83 gram bak kitab nyoe peugah, ataupun kadar manyam nyang geutanyoe jinoe istilah jih 33 manyam. Nyan ka wajéb tapeuteubiet zakeuet. Ya, meunan kah? Atau lebih. Dan perak yang disimpan beratnya 200 dirham. Meunyoe perak, nyan beuna takeubah perak nyan 200 dirham. Ya, leubeh le daripada, leubeh le perak. Meunyoe méuh, 60 dirham, 60 miskal. Tapi, apa, 30, 20 miskal. Meunyoe dirham, meunyoe perak, 200, padum? 200 dirham. Barô wajéb tapeuteubiet zakeuet. Meunyoe ngon gram di na, 625 gram. Nyan meunyoe perak. Meunyoe méuh padum gram, 89 gram. Meunyoe perak, 625 gram. Leubeh le perak. Karena leubeh meuhai méuh daripada perak. Ha, maka jih perak nyoe leubeh le baru wajéb zakeuet. Leubeh le na baru wajéb zakeuet. Meunyoe méuh, hana that le, ka wajéb zakeuet, karena leubeh meuhai méuh. Atau lebih zakatnya tiap-tiap setahun seperempat puluh. Nyan mandua boh méuh dan perak, zakeuet jih adalah tiep-tiep thon, apabila ka troh thon, nyan zakeuet jih seperempat puluh. Atau meunyoe ngon persen, 2,5%. Kiban seperempat puluh? Maksud padum 80, 33 manyam, ah? 85 gram, 89 gram dah kini. 89 gram takali 1/40. Ha, cari aju padum hasil jih. Nam phom, nam oh, cara cari-cari jih nyan. Hai, ha, mana mau meunan? Berarti takira aju 85 gram padum jeuet keu péng. Taruh 100 juta, meuseutah peugah tadi. 100 juta takali 1/40. 100 dibagi 40, padum? Nyang keudiknan hasil jih. Sekitar 2 juta teungoh, ha. Nyang keudiknan dapeuet zakeuet watèe troh thon. Nyan zakeuet méuh. Dan zakeuet perak meunan cit. Perak putéh. Nyoe, perak putéh. Bak toko-toko méuh na cit meukat perak. Na. Ah, perak méuh, kan lagèe nyoe, nyoe beusoe seurulo seumalok canggu. Nyang bloe seurulo, nyang bloe buta, nyoe kan perak nyoe. Nyoe beusoe seurulo. Kan misi perak, oh, lagèe nyoe. Warna lagèe nyoe cit warna sang, nyoe lagèe nyoe warna perak cit putéh. Ha? Ni mah leubeh hayu jih lom. Ni apa ni? Beusoe seurulo nyoe kan perak. Ya. Soe seurulo seumalok guda, nyang bloe peutulo, nyang peubloe guda. Nyan, keuman na peugah teuma, ka peureulèe. Ka, nyan adalah zakeuet méuh dan zakeuet perak. Seperempat puluh dari jumlah méuh. Dari jumlah méuh nyan seperempat puluh wajéb tapeuteubiet zakeuet atau meunyoe ngon persen 2,5%. Nyan teuk cari ju keudroe kalkulator, peue susah teuh jinoe na Cina. Jika beratnya kurang daripada yang tersebut itu disimpan belum sampai setahun, tidak berzakat lagèe lôn peugah bunoe. Meunyoe jumlah jih hana troh di nan, simanyam, hana, oh, sigram hana troh di nan, kan simanyam sigram. Ka nyoe, nyoe 3 gram baru simanyam, nyoe sigram hana troh di kadar nyang geuteuntukan. Nyan hana wajéb peuteubiet zakeuet. Walaupun ka beurtahun takeubah. Ka. Oh, kan lagèe nyan troh kadar jih. Cuman hana troh thon pun hana teubiet zakeuet lagèe lôn peugah bunoe. Siuroe hana troh ka keucok ka pakèk, ka hana teubiet zakeuet thon nyan. Kali lom, watèe keubah lom baru tahitong lom dari phon. Sampai sithon teuk lom. Thon ukeue lom. Ya, meunan. Kok jih dua boh keuteuntuan jih, haul dan nisab. Ka, nyan adalah zakeuet méuh dan perak. Yang kedua, emas dan perak yang dapat ditambah dan beratnya sebagai yang tersebut di atas, keluarkan zakatnya pada waktu dapat seperempat puluh. Nyang ka lôn peugah saat nyoe. Padit dapat seperempat puluh. Ya, meunan. Jadi, zakeuet méuh, lagèe lôn peugah saat nyoe, meuseuet hana troh keuteuntuan gram jih. Ka, thon nyoe hana troh, ti ka hana wajéb zakeuet. Paih keubeutulan, thum tatamah. Ka, pham tatamah. Bunoe han sép simanyam, ka tatamah. Oh, simanyam teuk. Ka troh. Nyan hitong aju watèe ka troh thon. Tapi teutap seperempat puluh. Watèe ka teutamah nyan baru tahitong. Ya, meunan tawai-wai hana tahitong. Beuh. Emas dan perak, tanaman, taman, tanaman. Emas dan perak tanaman orang dahulu. Orang dahulu kala yang tiada beragama Islam, yang dapat tergali dan beratnya sebagai yang tersebut di atas, dikeluarkan zakatnya pada waktu dapat seperlima. Nyang meunan. Meunoe hai. Karena ureuëng nyang peugah nyoe surah bunoe dua teuh adalah 89 gram, jika ka troh gold atau ka troh thon, maka wajéb tapeuteubiet 1/40. Meunan cit perak, ka nyoe, 200 dirham, apabila ka troh 200 dirham dan 200 troh gold, maka wajéb tapeuteubiet zakeuet phon 1/40. Tapi apabila meuh nyan meuh galian, toh meuh galian, ci deungoe lé. Meuh tateumé. Ha, meuh tateumé harta karun mi tanyoe kheun. Ka ya? Apabila tateumé harta karun, nyoe wajéb phon tapeuteubiet zakeuet, bék tapike tanyoe ban ka harta karun hana wajéb tapeuteubiet zakeuet. Leubeh rayeuk harta karun nyan zakeuet jih daripada meuh nyang takeubah keu droe teuh. Meunyoe meuh nyang takeubah keu droe, zakeuet jih cuma 1/40. Tapi meunyoe harta karun tateumé, nyan pajan an taboh meunyoe harta karun tateumé, uroe tateumé nyan. Kon watée troh thon. Uroe tateumé. Meunyoe meuh droe teuh watée troh thon baru taboh, ka nyoe. Tapi meunyoe harta karun, pham bak uroe, siuroe nyoe bak takuh-kuh lueng tanyoe, ka tateumé harta karun. Padub tateumé harta karun, lagée teumpat leubeh meuseu keuteuntuan atau sesuai dengan keuteuntuan lagée nyang pat geupeugah, yaitu 89 gram. Ka? Ka pat mé, ka meurumpok meuh, ka peungeuh péng meuh, meuseu tapeugah. Ya, péng meuh padub, bang tak timang 89 gram. Nyan langsong wajéb taboh zakeuet. Hana payah preh troh thon. Na muphom? Padub na man taboh adalah seperlimong payah taboh. Meunyoe jih 1/40, tapi meunyoe seperlimong. Weh, brat lom, ya. Meunyoe 100 juta istilah jih takali ita seperlimong bagi limong. Berarti di nan keuh taboh keu zakeuet. Sileubeh jih baru cocok rot. Ya, ada ureuëng hana ka meunan asai ka harta karun ka ata gobnyan mandum. Hana geuboh zakeuet meusineuk, padahai leubeh le harta karun lom zakeuet jih daripada harta nyang takeubah keu droe teuh. Ya, meunan. Na muphom? Ha, banyan wajéb tapeuteubiet zakeuet seuet meunyoe tateumé harta karun. Man galak, man nyan kan raseuki nomplop. Dan raseuki nomplop bak tahu nyang ka meurumpok péng meuh that jai. Puweuh teutajok aju meuseperlimong ka kheueh-kheueh tapajoh keudroe teuh. Ah, dalam tanoh. Ah, ka kheueh-kheueh tapajoh keudroe teuh. Mam hana tajok, hareuem tapajoh keudroe teuh. Karena hinan na hak zakeuet. Hai. Nya. Hinan na hak zakeuet sabab. Jadi, hanjeuet nyang teutap wajéb tapeuteubiet. Leubeh le lom itu seperlimong daripada harta nyang tateumé nyan. Apabila ka troh nisab, tapi meuseu tateumé cuma 50 gram, 50 gram tateumé nyan hana payah boh zakeuet. Tacok ju keudroe teuh mandum, karena ka lom troh nisab. Meunyoe bak harta karun nyang tatinjau cuma nisab. Tapi meunyoe bak harta takeubah keudroe teuh nisab dan hol. Hah? Nyang namun meunyoe bak harta karun leubeh le lom zakeuet jih, yaitu seperlimong. Meunyoe harta droe teuh 1/40. Ya, meunan ka muphom laén han. Masalah zakeuet meuh. Hah? 40 ngon limong, mi tanya, Bang. Limong ngon 50, mi. Pane 50, seperlimong, 1/5. Meunyoe jih 1/40. Oh, ka, ka, ka. Ka muphom? Ka, ka. Ya, 1/40. Meunyoe jih satu per lima. Sore yuk, man. Ya, 1/5. Ayo, 1/5. Mak dibayang, oh ya, meunyoe bilangan, meunyoe pecahan, meunyoe pecahan, semakin rayeuk, semakin niet. Ha? Meunyoe semakin ubit, semakin rayeuk. Teuh meunan? Ada pakai 1/40, udah jai kon. Karena nyan pecahan. Agak hana jai kulan. Kulan kan, nyan kan, nyan semakin le bilangan jih, meunyoe pecahan, angka pecahan semakin niet nilai jih. Maksud semakin le angka jih, semakin rayeuk angka jih, maka semakin niet nilai jih. Ka ya, semakin niet nilai jih, maka semakin le jih jih, peureunah ni, hitungan jih, lagèe lôn peugah tanyoe. Meunyoe harta karun seperlimong tapeuteubiet daripada harta tateumeung nyang ka troh nisab. Meunyoe harta takeubah keudroe teuh 1/40. Ka leubeh niet lom. Ya, daripada harta takeubah nyan, taumuh nyan. Misi harta nyan ata isom ugoe. Ata sabu-sabu misi. Igali tanoh pah lam lampôh dayong, pah dak koko dak pula bisa kam tu, Mi. Kiban, Mi? Nyan kira harta karun cit. Karena hana teutusoe po. Dak mangat lagi. Karena hana teutusoe po. Harta karun cit kira. Laén meuh tateumeung. Péng tateumeung nyan laén. Nyang geukheun deungon harta karun nyan harta dalam tanoh. Jeuet tacok, jeuet tamiliki di geutanyoe, alheueh taboh zakeuet apabila troh nisab. Tapi meunyoe harta luktah, barang temuan, nyang geukheun deungon barang temuan tu luktah bahasa Arab jih. Barang temuan baik itu berupa meuh atau péng, nyan hana jeuet tamiliki di geutanyoe, bèk raseuki. Cok, na rhot péng gob 5 juta, meukeulipah, tacok ju raseuki lam kèh mandum, hareuem mandum. Raseuki nomplok. Ha, nyan kan raseuki nomplok nyan. Harta karun nyan raseuki nomplok. Tapi meunyoe ata gob rhot, nyoe wajéb umumkan. Dimna taumumkan adalah phon tateumeung wajéb taumumkan siuroe sigoe seulama 1 minggu. Seulama 1 bulan. Hai soe na gadôh, bèk peugah barang peue gadôh, meuseue na tateumeung meuh 10 manyam. Hai soe na gadôh barang sesuatu peue gadôh, peue barang meuh. Soe na gadôh meuh, peugah aju meuh. Bèk peugah ka padit kadar, bèk peugah 10 manyam. Nyan mandum aku ya talong nyan, talong nyan. Karena ka tapeugah padit kadar kan. Ya, bentuk dan jenis jih bèk peugah, tapi peugah putra bentuk sagai. Miseue contoh, hai soe na gadôh meuh, soe na gadôh meuh. Nyan pat taumumkan, i meuseujid bak teumpat keramaian, i pasai bak teumpat keramaian. Hai soe na gadôh meuh, soe na gadôh meuh peugah. Bèk pike pancuri dia. Hai ka rhot, ka taumumkan lagèe nyan. Pernah pike pancuri. Soe na gadôh meuh, padit na, soe na gadôh meuh. Hom, pokok jih soe na gadôh meuh. 10 manyam soe na gadôh meuh. Meuseue ka isot, long, long. Oh, kah, kah, putra kah gadôh meuh, padit 10 manyam ka deungoe tanyoe kheun tanyoe. Oh, putra gadôh, aneuk cin, gleueng, putra, putra, takue atau putra. Bak tebak-tebak meuseue. Oh, gleueng. Bak tebak-tebak. Hai ka nyoe. Meuseue bak tebak-tebak. Gleueng pakiban. Tanyong bentuk jih pakiban. Oh, gleueng nyang ka perlu kiban bulat, pung petak, puruhung kiban kupeugah. Meuseue jih kan poi. Oh, gleueng bulat. Padahai tateumeung gleueng petak lagèe nyoe meuseue tapeugah, eh. Oh, berarti kana takah hana. Berarti kana takah. Bèk bi. Long kuteumong, long, long ata long meuseue ikheun aku. Kiban, kiban ikah meuh keu gadôh. 10 manyam kiban meuh keu. Petak-petak. Meuseue pah roh beutôi meuseue kan. Kiban lom meugerigi-gerigi, meutitek-titek. Pah beutôi meuseue. Oh, nyoe meuh jih peugah ciri-ciri ka beutôi nyoe meuh jih. Cok tajok aju keu jih tanyoe. Nyang seubeutôi jih kan meuh jih meuseue tapeugah. Nyan dosa jih 100%. Yo, na dosa lé. Nya, meunan nyoe. Nah, ka jih meunyoe barang luktah, nyoe wajéb umumkan. Barang temuan wajéb taumumkan. Pat taumumkan rata simpang, rata keramaian. Kadar jih adalah sibuleuen. Oh, lheueh nyan ka sibuleuen hana cit. Ka keuh umumkan sigoe Jumat sigoe. Sigoe Jumat sigoe wajéb umumkan. Hana cit. Umumkan sibuleuen sigoe. Ka sithon ka lagèe nyan hana, ka sithon ka taumumkan lagèe nyan hana po-po cit sampai diumumkan 3 thon. Taumumkan pih 3 thon. 3 thon payah umumkan. Sigoe Jumat sigoe, sibuleuen sigoe, payah Jumat umumkan sabe-sabe. 3 thon taumumkan pun hana po cit nyang ngaku, maka jeuet tacok di geutanyoe. Namun, apabila singoh troh po nyang ngaku bak saboh uroe, hai, ilôn kudeungoe kah jameun ikah pernah ka teumeung, 5 thon nyang ka leupah pernah ka teumeung meuh ikah 10 manyam hideh. Na ka nyoe lé. Hai, nyoe na kuumumkan memang. Ah. Berarti meuh nyang ka teumeung nyan bentuk jih meunoe-meunoe, kadar jih di noe, ka nyoe meunan. Hai, nyoe. Oh, nyan meuh lôn. Nyan wajéb bayeue maka ngaku lagèe nyan. Ka wajéb tabayeue. Kon cit tacok keu geutanyoe 100%. Maka jih lôn peugah meunyoe barang luktah atau barang temuan, nyoe adalah kon hak geutanyoe, hanjeuet tacok péng siribèe, hanjeuet tacok. Nyan kon harta geutanyoe. Ya. Nyang lagèe nyan. Bèk pike raseuki. Nyang raseuki harta karun. Hana tateupeue po. Cok laju nyan. Tapi boh zakeuet seperlimong payah boh zakeuet. Ya, meunan apa dia? Kadang geukheun teuh ureueng po nyan, alhamdulillah, bayeue nyang bit na tinggai. Oh, berarti alhamdulillah, dah ka raseuki geutanyoe nyan. Ka geuikhlaskan keu geutanyoe, seudeukah nyang geutanyoe. Engkau tu memang lôn tu. Ha, hana masalah nyang ka geupeugah lagèe nyan. Nyang hana peugah lagèe nyan, wajéb tabayeue di geutanyoe. Nyang meunan, doktor. Emas dan perak, perhiasan perempuan tiada berzakat lagèe lôn peugah bunoe. Meuh ureueng inong nyang geupakèk nyoe adalah hana keunong zakeuet. Keucuali lagèe lôn peugah baroe nyan, yaitu ka bak gampông ureueng nyan cit ka hana cocok lé geupakèk meuh lagèe nyan, nyan ka wajéb zakeuet. Contoh ka geupakèk hinoe 100 manyam ka troh keunoe. 200 manyam lah keunoe. Hinoe 200 manyam ka troh keunoe. Ka troh nyang singkèe keuh. Hinoe ka troh nyang singkèe, nyoe ka troh nyang bak takue 100 manyam. Kon 100 manyam, 200 manyam cit. Ka nyoe. Oh nyan lom, seutroh bak sipatu geuh ngon meuh. Maksud tapeugah, ya ka hana lé bak uruf, ka hana lé wajar. Ka hana lé cocok geupakai lagèe nyan. Nyan bak masa ka lagèe nyan, walaupun barang geupakai teutap wajéb zakeuet. Ya, nyan hana lé kira perhiasan nyang ka berlebih-lebihan. Nyang kira perhiasan kadar sewajarnya. Nyan baru kira perhiasan nyang hana keunong zakeuet. Ya, meunan na pertanyaan masalah zakeuet meuh ngon perak. Inoe? Wallahu a'lam bishawab.